Ma sa sa' aach'ool? Sa linch'ool jo' Mario. Us b'i'an. Sa laach'ool laa'at. Nasaho' inch'ool aawilb'al. Qataw qib' anaqwan. Qaseeraq'ik b'ihaq chirix laayu'am, chirix laawanjik. Us maak'a' naxye. Laa'in qana' Fidelina Tuxchub'. Xinyo'la sa' li k'aleb'aal Chantaq'a sa' li jun xka'k'aal xb'e li po abril chiru li chihab' 1960. Linna' linyuwa' a'an qawa' Santiago Tux, qana' Victoria Ch'ub'. Waqxaqib'o li ralal xk'ajol. Laa'in li xkab' li ralal xk'ajoleb'. Xoowank sa' jun li junkab'al laj Q'eqchi'. Laa'o tz'aqal ralal xk'ajoleb' aj Q'eqchi' ut ralal xk'ajoleb' li qamama' qixa'an li neke'aatinak, li neke'xb'aanu, li neke'xyu'ami li xkanab'ameb' ajwi' chaq li xmama' rixa'an, li mayejak, li k'anjelak, li oxloq'ink, li awk, li k'alek, li aq'ink, a'aneb' li xk'anjel, li awk kape, awk cardamomo, awk tz'aal, chixjunil li k'a'ru na'el chiru ruchich'och' a'aneb' li xk'anjel. Qawotzaq qana' Fidelina chirix chan ru naq xattzolok chaq, b'ar xattzolok chaq, qanawaq b'ihaq, qaseeraq'iq b'ihaq. B'antiox li patz'om nakak'e. Naq xink'i chaq sa' li k'aleb'aal li yookin xyeeb'al aran Champaq'a, sa' li qak'aleb'aal laa'o maak'a' xtzoleb'aal. Ut laa'o wank kok'aqo chaq, jun li k'aleb'aal xk'ab'a' chi Jotom, toj aran wank chaq li tzoleb'aal. Nokoo'el toj Champaq'a, nokooxik chi tzolok toj chi Jotom. Ka'ajwi' xinwank chaq aran sa' li tiklajik li tzolok, li preprimaria ut sa' li primaria. Ka'ajwi' aran xintzolok. Jwal najt li tzoleb'aal chi qak'atq. Naq xwank li tzolok junxil jun kutan, nokoo'el sa' wuqub' hoonal tana nokooxik, nokoxe'qataw qib' laa'o li kok'al sa' li b'e, nokooxik sa' li tzoleb'aal, naqak'am qawa ut aran nokoowa'ak chaq sa' li k'aleb'aal. Ut li laj tzoloneb' qe li xe'wank chaq moko neke'xnaw ta li qaatinob'aal q'eqchi'. Numtajenaq li xch'a'ajkilal cho'q qe laa'o ink'a' naqanaw kaxlan aatin. Yaal naq linna'al ak naxnaw li kaxlan aatin, ak kaxlan aatin na'aatinak a'an. Ab'an naq xoo'elk sa' li tzoleb'aal ink'a' nintaw ru k'a'ru naxye li qatzolonel. Li qana'chin naxtzol qe laa'o laj preprimaria a'an jun aj Jutiapa ut li qadirector a'an aj Carchá ink'a' ajwi' naxnaw li qaatinob'aal. Numtajenaq xjosq'il naq nokoob'ay b'ayaq chi wulak nokooxwiq'ib' xb'aan naq xoob'ay. Ut aran naq xinwulak sa' li tzoleb'aal nikinxuwak ink'a' ru na'aatinak sa' kaxlan aatin. K'a' ta ru naxye qe laj tzolonel xb'aan naq maak'a' li qaatinob'aal rik'ineb'. Chirix a'an nokooxtzol, xqatzol, xintzol junpaat tana xintaw b'ayaq li loq ru hu ut li xin'ok wi' chik sa' li primero. Nawab'i k'a'ru naxye, nintaw b'ayaq ru k'a'ru naxye, ab'anan cho'q we laa'in numtajenaq xch'a'ajkilal. Ink'a' nintaw ru naq nokooraatina, nokooxchoqi, moko naqataw ta ru. Naraj raj sa' junpaat naqab'aanu li qak'anjel, ab'anan li xink'e reetal naq xootzolok ut jwal najt li tzoleb'aal maak'a' chi qak'atq. Nokoob'eek najt nokooxik, ewu nokook'ulun, wan naq nokooxtaw chaq li hab' sa' li b'e, nokooyaab'ak chaq, yooko chi chalk naq yooko chaq chi suq'iik. Ink'a' ninnaw jarub' oor li naq kinyaal we nokook'ulun xb'aan naq kach'inin ink'a' chik jultik we. Ut linyuwa' josq' wi' chik, naxye wi' chik qe naq k'aru xetzol chaq anaqwan moko naq nati'ilok ru hu. Naq chap li qach'ina kuadeer, na'ok chi xyeeb'al moko us ta xak'e chaq, ink'a' ninnaw k'aru naril. Ab'anan xink'e reetal naq li qaatinob'aal loq'. Wi ta neke'raatina raj sa' li waatinob'aal, maare jwal sa raj linch'ool. Ut maare ninye tana naq maare jun chihab' xinxuwak. Ninxuwak naq neke'wulak naq nawil li qana'chin q'an rismal. Chirix a'an naq xintzolok, nikintz'aqon, xe'xk'e qatz'aqonik naq nawank tana chaq li 15 de septiembre, ak nikintz'aqon chaq, taak'e junaq aapoesía, chan li maestro. Nanye tana sa' kaxlan aatin, pero ink'a' nantaw ru k'a'ru nanye. Ut chirix a'an, xin'ok raj chik sa' li xkab' raqal, ink'a' xinxtaqla linyuwa'. Xb'aan naq jwal najt xye naq Tz'aqalaq chan we, laa'in junpaat xintaw li ch'ina tz'iib'ak ut ilok ru hu, naq k'e in il a'in chan we naab'aanu, ak kach'inin xintikib' chaq li k'anjelak aj k'ayeb' linna' linyuwa' ut wank li xk'ayib'aal ut ak nikink'ayin chaq ut nin naq wulak chiwu ilok ru hu como neke'xloq' li hu, li prensa libre tana xk'ab'a' nawulak chiwu rilb'al ink'a' xinxtaqla chi tzolok naraj naxye naq ka'ajwi' li primario, primer primario xin'el sa' k'aleb'aal yab'an nanab' ilok ru hu ab'an jwal naq k'utulel li qa Li nak'utuk chiqu ut xintaw chi junpaat li tz'iib'ak ilok ru hu. Ink'a' chik xtaqla ka'aj chik li was xkoheb' sa' tzoleb'aal wiib'eb' chik. Xye linyuwa' naq ink'a' chik tatxik xb'aan naq tenq'aaq raj laana' ut ile'k raj li k'ay. Kach'inin chaq mare waqxaqib' chihab' wank we. Naq ninye mare waqxaqib' malaj lajeeb' chihab' tu wank we. Neke'ink'ayin, neke'k'ulunk laj loq'onel sa' q'eqchi' neke'raatina, sa' q'eqchi' nokooseeraq'ik. Ink'a' chik xine'xtaqla chi tzolok xb'aan naq neke'xye naq xye linyuwa' naq ka'ajwi' tz'aqal ak xanab' b'ayaq ilok ru hu chan we. Li ix sa' kab'l tento twanq chan, ut laawas a'an tento te'tzoloq winqeb' a'an chan we. Xe'ok chi tzolok a'an, xe'risi li sexto grado, xe'wulak xinye re linyuwa', tz'iib'ahin chik chankin re xye we naq ink'a' chik. Ut laa'in mas ra raj naweek'a nikinyaab'ak, ink'a' nikinsaqa chi tzolok. Yab'a junes ilok ru hu nawaj ut aran xintzolok b'ayaq. Naraj ta naq ye naq injunes wib' laa'in xwilak li jalan jalanq li hu ut nantz'iib'ak yalaq k'a'aq ru ut kama'an tana xintaw b'ayaq li tz'iib'ak. Ut chirix a'an naq Yookin chi nimank, xin'ok chi tz'aqonk rik'ineb' li hermanas neke'wulak sa' li k'aleb'aal aran sa' li qamolam laa'o laj q'eqchi'. Neke'wulak jun ch'uuteb' li hermana aran reheb' li Salesian tana. Xin'ok wi' chik sa' xyanqeb' ut aran xintaw xkawil inch'ool, xinkokla chi tz'aqonk rik'ineb' chirix li tzolok li katesis. Xin'ok chi tzolok rik'ineb' ut timil timil aran xine'xk'e chi tz'aqonk, neke'xk'e chi ilok ru hu. Ut aran xintaw tz'aqal tana b'ayaq ilok ru hu injunes. A'an a'in chaq linkach'inal jo' Mary. Jwal loq' xnawb'al chan ru naq yookat xkawresinkil aawib' ab'an xak'e xtz'aqob' laakawresinkil b'ar chik xatwan chaq. Ut chirix a'in jo' Mario naq xin'ok chi naq ak yookin chik chi nimank, jo' xinye aawe, nikintz'aqon sa' jalan jalanq li molam ut xine'xb'oq chi tzolok sa' li tenamit. Ye jun li qawa' Padre Jorge naq xinxb'oq raj chaq chi tzolok arin sa' li tenamit rik'ineb' tana li Talita Kumi, moko xinxtaqla ta chaq linyuwa'. Ink'a' xine'xtaqla chaq. Lintz'aqonik wank junelik yalaq li jalan jalanq chi molam, jalan jalanq chi ch'uut. Wank chaq waqlaju chihab' we. Xinwank cho'q secretaria re Comité por Mejoramiento sa' link'aleb'aal. Aran xqapatz' li escuela, xink'ulunk sa' li gobernación. Chan ta wi' naq nikinchalk moko ninnaw ta linkomon cheekeb' ninqeb' ut laa'in mas saajin. Ab'an nannaw b'ayaq li tz'iib'ak ut naq nannaw ta b'ayaq li kaxlan aatin, xine'xk'am chaq li komon. Xink'ulunk, nikink'ulunk rik'ineb' li alcalde, nink'ulunk rik'in li gobernación ut chirix a'an xooru xe'xk'e li qa'escuela sa' li k'aleb'aal Chantaq'a. Chiru tana chik li chihab' 1974 xe'xyiib' li qa'escuela, xwulak li qamaestro, ab'an ink'a' chik xin'ok chi tzolok aran laa'in, ab'an xintzolok naq ak nimin chik. Yooko chi seeraq'ik chirix xyu'am qana' Fidelina Tuxchu' rik'in li k'a'ru xayu'ami chaq, k'a'ru tz'aqal jwal xk'ehok chaq xkawilal aach'ool naq xak'e chi nawe'k li majelal yookat chaq xk'ulb'al. Juan Mario, naweek'a laa'in li xk'ehok xkawilal linch'ool lintz'aqonik. Chirix a'an li yookin xseeraq'inkil, chirix lintz'aqonik li xweek'a chaq chiru linyu'am, chirix a'an xink'ame' xinsumla. Sa' li chihab' 1979 xinsumla. Xe'wank lajeeb' linkok'al, wi kamenaq waqxaqib' yo'yookeb'. Chirix a'an xintzolok. Xintzolok naq ak wankeb' linkok'al, xintzolok naq ak nimin, xintzolok naq ak ixqin wank linjunkab'lal. Ink'a' xtana xinwulak sa' xnimal li na'ajej, ab'an kaw linch'ool. Xinwisi chik linprimaria, xinwulak sa' diversificado. Ut naq xinwulak chi tzolok aran, numtajenaq xkawilal linch'ool. Ut neke'ril tana li komon naq laa'in kaw linch'ool, xine'xb'oq chi k'anjelak xb'aan naq junxil chaq li kutan jo' yookin xyeeb'al li ixq moko wank ta li xtz'aqonik. Naq laa'in wankin chaq sa' li básico xintikib' chaq li k'anjelak sa' li Conalfa chiru li chihab' 1992. Xink'anjelak sa' li Conalfa, numtajenaq li molam xink'anjelak wi', xink'anjelak rik'in li INE, xink'anjelak rik'in li Fundación Mujer Mayo del Norte, xink'anjelak rik'in li AMBA, Mujer Vamos Adelante re Chimaltenango, xink'anjelak rik'ineb' li sa' li jalan jalanq chi tenamit, sa' xkuent qatenamit Cobán, sa' xkuent qatenamit San Pedro Carchá, sa' xkuent Cahabón, Lanquín, Fray Bartolomé de las Casas, La Tinta, Tamaú, ka'ajwi' rik'ineb' laj laj Poqom ink'a' xink'anjelak. Xink'anjelak sa' chixjunil li molam ut li qatenamit arin laa'o laj laj Carchá, Tucurú, numenaq job' ciento. Ut sa' li xk'ihal li tenamit li k'aleb'aal a'in, ninnaw li k'aleb'aal mare naru tinye 80 por ciento li k'aleb'aal ninnaw. Ninyu'ami chaq nekinwank chaq sa' li k'aleb'aal moko te'xye ta resil we, ninnaw li xmajelal li junjunq chi k'aleb'aal. Li tzolok xinxtenq'a chi us. Xinwaj raj chik li tzolok, xinwulak chaq sa' li universidad, ab'anan ink'a' chik xinru xk'eeb'al lintzolom xb'aan naq wankeb' chik inkok'al, wank chik injunkab'lal, ink'a' chik xinru chi wulak chi tzolok. Ab'anan li tzolok xinb'aanu chiru li komon malaj naq naru tana tinye la universidad de la vida a'an xk'utuk chiwu li xk'ihal linb'e. Ut nink'e reetal naq aran laa'o li ixq moko yaal ta naq moko ka'ajwi' laa'o re li junkab'lalib', ka'ajwi' re li kok'alib', ka'ajwi' re li xorok, ka'ajwi' re li li wank sa' junkab'lal, xk'eb'al li qajunkab'lal, ink'a'. nokooru ajwi' chi elk chi uub'ej. Ut naq ak yookin chi k'anjelak sa' xyanqeb' li wech ixqilal, xink'anjelak sa' chixjunil li naab'al li tenamit xink'anjelak wi' rik'ineb' li wech ixqilal, b'arwi' xinink'am li xkawilal xch'ool, xintaw chaq intz'eqtaanankil, xintaw chaq linmajewankil, xb'aan naq xe'xye chaq we sa' xteepal Chikajb'om, sa' xteepal Fray Bartolomé de las Casas, naq yookin xpo'b'aleb' xjolom li qana'chin, naq tento te'tz'aqonq, tento te'tzoloq, tento te'xk'e tzolok li xkok' ixqa'aleb', moko yaal ta naq ka'ajwi' li winq tzolok, tento ajwi' ntzoloq li ixq. Xb'aan naq laa'in xweek'a ta xmajelal, moko xinru ta tzolok sa' linkach'inal, xintzolok b'an chik sa' linnimal. Ab'anan nink'e reetal naq laa'o li ixq nokook'ete'k chi uub'ej naq tqak'e qach'ool, tootz'aqonq, tootzoloq, a'an li nak'amok qe chi uub'ej jo' maak. Ani tz'aqal qana' Fidelina? Ut a'in b'i' li jwal aajel ru xwotzb'al eerik'in ut xnawb'al ajwi'. Qana' Fidelina, yooko chi seeraq'ik chirix xk'eeb'al li aj chi nawe'k chirix laayu'am pe'yaal. B'anyox Pa Mario, ut yooko chi seeraq'ik chirix a'in li k'anjel. Nasaho' sa' inch'ool rik'in li tz'aqonik. Xintaw chaq li tz'aqonik sa' jalan jalanq chi molam, sa' li jalan jalanq chi k'anjel, b'arwi' xink'anjelak sa' li jalan jalanq chi molam ut chixjunil li qamolam re xweent Alta Verapaz ninnaw. Ninyu'ami xink'anjelak raj sa'. Neke'xk'e tana reetal li komon naq nakintz'aqon, nakin'aatinak chirix li qak'ulub' laa'o laj ral ch'och', nakin'aatinak chirix li qaatinob'aal, nakin'aatinak sa' li waatinob'aal yalaq b'ar tinwulaq, ink'a' nikinxuwak chi aatinak rik'in li waatinob'aal xb'aan naq a'an nank'ut wib' anihin laa'in. Ut chirix a'an nikine'xb'oq chi tz'aqonk, nikine'xb'oq chi wank sa' li jalan jalanq chi molam, nikinwulak sa' xyanqeb' li wankeb' xloq'al, wankeb' xk'anjel sa' ru li chaq'rab', nikintz'aqon rik'ineb' xb'aan naq Laa'in nikin'aatinak sa' waatinob'aal. Li qaatinob'aal numtajenaq li xtz'aq. Rik'in a'an naqataw ru aniho laa'o laj q'eqchi'. Aran naqak'e reetal naq laa'o li ixq li qatz'aqonik jwal loq'. Sa' xk'ab'a' li qaatinob'aal, sa' xk'ab'a' li qa. Ink'a' naru naq laa'o qajal ta raj qib' naq laa'o tz'aqal aj ralch'och'. Aran nintaw lintz'aqonik ut jalan jalanq molam nikintz'aqon wi' xb'aan naq nikin'aatinak chirixeb' li qech ixqilal, Numtajenaq li rahilal yookin jo' yookin chi aatinak chirix li ch'a'ajkilal naab'al naqataw yalaq b'ar ut naqak'e reetal naq mare li komon neke'lukta li xch'ool xb'aan naq ink'a' neke'ab'iman sa' li q'eqchi' moko neke'rab'i ta li k'a'ru neke'raj xyeeb'al mare chiruheb' li qayehaq naqak'e reetal neke'xtaw junaq rahilal neke'chal rik'ineb' laj laj ilol tenamit ink'a' neke'sume sa' aatinob'aal Neke'xik sa' li xchaq'rab' ink'a' neke'tene' sa' raatinob'aal, neke'xik yalaq ta chi b'ar, mare sa' junaq poopol kab'l junxil chaq kutan junes aj kaxlan aatin neke'jolomin chaq qe, ink'a' neke'xtaw li xtz'aqonik. Ut aran nink'e reetal naq ninyeeb'e li komon naq nikinwulak xkawresinkileb' sa' li jalan jalanq chi molam, jo' xinye xink'anjelak sa' chixjunil naab'al li molam xink'anjelak wi', ninwulak xk'eeb'al xkawil xch'ool li wech'ixqilal, ut ninye re naq me'xuwak, tento naq te'x'aatinaq sa' li raatinob'aal ut li junjunq chi molam tento naq wanqeb' laj li neke'aatinak sa' qaatinob'aal sa' li junjunq chi na'ajej. Neke'xk'e reetal lintz'aqonik yalaq b'ar nikine'xb'oq ut chiru li chihab' el re wi' chihab' anaqwan xe'xk'e jun li li xloq'al link'anjel nab'aanu xe'xk'e reetal tana li komon naq nikintz'aqon ink'a' ninxuwak chi tz'aqonk rik'in li waatinob'aal xink'ut wib' rik'in li waatinob'aal. Ut aran xe'xk'e jun li b'oqb'al sa' li xmolam li poopol kab'l rik'ineb' li qana'chin neke'k'anjelak eb' aran. Xe'xk'e jun li eetalil we malaj naru tinye sa' kaxlan aatin xe'xk'e jun inplaqueta b'arwi' neke'xroxloq'i link'anjel, lintz'aqonik sa' li jalan jalanq chi molam. Ut aran xintaw jun xsahil inch'ool, aran xink'e reetal moko jo' ta xin'ok chaq najter nikin'ok chaq chi tz'aqonk jo' ixq sa' lintuq'ixqilal naq wankin chaq toj maak'a' chaq linchaq' waqlaq chihab' wankeb' toj maji' tz'aqal linchaq' ak xinwank chaq cho'q secretario re li Comité Pro Mejoramiento ut toj aran lintz'aqonik toj chalen anaqwan. Anaqwan sa' li jalan jalanq chi molam wank lintz'aqonik, anaqwan nintz'aqon aran anaqwan wankin sa' li xmolam li Academia jun k'amokaq sa' xyanqeb' li Junta Directiva, wankin ajwi' sa' li Comisión de re li Ratz'um Tenamit re li Molam arin San Pedro Carchá, wankin ajwi' sa' li molam cho'q Cocode, vicepresidente de Cocode lin barrio, ut jalan jalan chik li molam wankin wi' jo' Mario, ut tz'aqal nintaw xsahilal inch'ool chi xk'utb'esinkil wib' laa'in jo' aj q'eqchi', jo' aj ral ch'och', jo' jun li ixq li xrisi li xiw chi xk'utb'esinkil anihin laa'in. Li waatinob'aal xtehok linb'e, li nank'ut wi' wib' laa'in, linb'aatal, li waatinob'aal, a'an xtehok linb'e naq yalaq b'ar wank intz'aqonik chiru li molam ut nasaho'k sa' linch'ool toj tiklajik chaq naq xinyoob' ut toj chalen naq yooqin, toj chalen tinraqe'q sa' xb'een li ruuchich'och' a'in. Ink'a' tinkanab' li waatinob'aal, ink'a' tinkanab' xk'utb'al anihin laa'in laj q'eqchi'. Ani laa'in b'ar xinyo'la, moko xsach ta sa' inch'ool b'ar xink'i, b'ar xinyo'la chaq, b'ar xinyoob' chaq li k'anjelak sa' lintuq'ixqilal ut toj chalen b'ar wankin anaqwan, a'an xsahilal linch'ool, Pa'maal.